na misy raha tsy mazava aminaka sy maintsy ambariko anao amin'ny mampinamagna antsika raha zegny tsy tokony vitanao ary mampalahelo za finamanagna antsika robatinao sakinao na mitika zanga amin'ino zala niaraka ndraiky madaminaka zala ary mbalana andefa message koanao lahaligny rendez-vous nandray andehagna ambengalo doktere tsy nampiasiko vitanao doktere amitakaza iaraka ndraiky madaminaka io baza ndraiky zegny zala tsy nampiasiko vitanao doktere amitakaza iaraka ndraiky madaminaka io azala ndraiky sakinao camarade betsika roze ambariko anao laza tsy nangalatra vadinao mbaleva onogno tsara numéro magnandefa message amin'ny vadinao za olona manao mihinagna masaka antragnonao za dokotera anareo tsy possible feky amitikanao hazalava misy olo mampiady hay mbola fa matra fonao numéro téléphonenao kony heko raha numéro le 30 firme 32 mety numéro mitovy zegny tsy nampiasiko vitanao doktere amitakaza iaraka ndraiky madaminaka io ze tsy marigny tsy nampiasiko vitanao doktere amitakaza iaraka ndraiky madaminaka io